Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul aliyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwal muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada subuh hari ini kita masih sempat berkumpul di tempat yang sangat mubarakah ini. Akkatta de' laing sangadinna pasilennerengngi okko ritu siddie pakkasiwiang, iyanaritu sempajang berejama subutta. Mammuare Puang Allah Ta'ala simatangke ritu napalliccu-liccungekki appalanna pakkasiwiatta, natopada engka lolongengngi upe'e ri lino, makkutoro pemeng asalamakengnge matti ri ahera, insyaallah. Salawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae yala kacoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino iya. Sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Makkedai pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Seandainya bukan karena lima sesuatu, maka semua manusia pasti menjadi soleh. Jadi lima nassabari tauwe na de'na mancaji anak soleh. Yang pertama naseng pangulutta Ali, al-qana'atu bil jahli. Rela dengan kebodohannya. Artinya, ero Puang Allah Ta'ala maladde nacacca tauwe, to engka okko ritu mitete alena, de'na mega paddisseng agamana, na maladde okko ritu naggurui paddisseng atuo-tuongeng linona. Bettuanna napentingkangngi jama-jamang linona daripada jama-jamang ahera'na. Iyako jamang ahera'na magi-magi saleppureng napapole makkuniro. De' nengka nakoreksiwi cara pelaksanaannya, ke makkuani garo coco'e, makkuani garo makanja'e, tarimani ga ko mappakkuiro, de'pa nengka tau sessareng yale narekko sempajang tassala. Kalalo nengka massempajang okko siddi onrong, iyaro koro kampongnge mallariada'ni setiap subuh Jumat sujud sahwi, sujud tilawah tau. Ternyata iyaro imangnge napahang makkeda okko masigie, de' namega tau magala tettong, jadi de' nasujud tilawah. Tapi iyamoro aya' nabaca. De'mi nalettu aya' sujud tilawah, de' nabaca, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi." Gangkami walau tara izil mujrimuna. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Jadi, tona malettu okkoro baca, rukuni. Iyaro makmungnge matteru maneng sujud. Apa naseng sujud tilawah te? Iya mana napahang makkeda depe na sujud tilawah tauwe, makkani Puang Imang, "Sami Allahu liman hamidah." Bah, tidak sujud tilawah tauwe. Tapi engka makkeda depe, mangka to sujud de na kan. Makkeda ero atinna, mutu maga melo to sujud Puang Imang, taja bawang ni okkoe. Aja bawang na, aja bawang to, makkeda pa mo maga melo to sujud. Taja bawang ni. Jadi nale sara tettongnge. Padahal itu sempajangnge mancaji parellu roko'e. Ampe tu makkeda raka'ataini, dua roko'na, arba'a raka'ati, eppa roko'na. Jadi ko engka sempajang degaga roko'na, sempajang parellu, berarti de nassa sempajang. Jadi, iya tu sujud e, ko sujud tilawah, de nereke siddi tu, pa biasa tong kata, "Wih, iya ko kota ya, rata-rata tellung rakaat sempajang subuh na tau." Apa? Nah, de katellu sujud, terus sujud. Ya. Gangkanna iyaro wettue magi deta makkeda kadang. Namu maga naseng meto tauwe sujud. Kai ditu sasempajang ko deta roko. Akkattau iyaro pammula pemeng sempajammu. Dena pammula pemeng kada subuh pemeng pasti. Deto tu pajana subuh e. Itu gare. Iko sempajang deta masiri lalaikan. Tapi narekko engka wassele'na silalona, pita, iko pedangngi te makkeda, iko mujame siko ae, siko wassele'na. Tapi ko siko mi e, siko mi. Ai, berusaha te pakanjaki. Kayaknya pe jolo, taruh yo pakanjaki. Padahal menurut gurutta makkeda, kalah membeli, menang memakai. Iko to mangelli aga-aga, sappai ero makessingnge namasoli. Makkutoro ko to mappigau, peda mega tu ijama, wedding peda mega to wassele'na. Tapi di marommo meloki cedde jama, na meloki mega wassele'na. Pada kanja'na. Oleh karena itu, ini masalah agama senantiasa kita berusaha bagaimana supaya bertambah kita punya ilmu. Tapi menurut anre gurutta makkeda, aja lalo mupobiasangngi ero podangngi te makkeda, bangngo to anak-anak iya. Apa de ji tu gaga sitongenna tau bangngo. Magi pale ka? Demi pa narapi nissengngi. Mane de rapi nisseng, apa depa naggurui? Iko pura naggurui, insyaallah nisseng. Kato tau nagguru tapi de nulle male sara missengngi. Naggurui mo tapi. Jadi, umpe makkeda gurutta, de na iya manenna tu to mabbacae, magguru. Tapi ko ta mabbaca salah satu cara untuk belajar. Engka tau magguru, mabbaca, iko pernah baca. Sekali tanya aga ro mubaca, de napahangi. De napahangi makkeda koro pa ibaca, nabaca bammi. Nah, jadi sisala tu appalanna ko ipahangi, sibawa narekko de nipahangi. Akko toro ko to massempajang, magi ananatta naccucule ko massempajangngi. Apa de gaga nabaca. Coba gare narekko engka nabaca, apalagi narekko nahayati ro nabaca ero, nafokuskan ero anu nabacae, pasti khusyuk cara melaksanakannya. Iyaro maneng, "Rabbighfirli," e Puang, taddampengengnga dosaku, Puang. Pasikanna ri lalenna atitta. Aruwa paddoang akkoro antara sujud, antara dua sujud. "Rabbighfirli warhamni." Paddoang maneng ti laleng sempajang. "Inni wajjahtu." Biasa to, "Wajjahtu wajhiyalladzi fatara." Upangolo atikku lo. Iko pahangi narekko, iyapi narekko de nipahang, naseng gurutta, pappada-padani ero nabaca timummu, nabaca atimmu. Iko engka tau massempajang, mappani orang piro, laingngi nabaca timunna, laingngi nita matanna, laingngi nengkalinga doccilinna. Ai, biasa salah reki. Pura naga jero mattahayya. Apalagi dari ko loro, marobo ladda tu loroe. Dessa pasikatta kan saya. Apa ko to massempajang, makkeda gurutta kanja'na tu ko to massempajang, iparingkalingai aleta ro bacata. Pakko engka to mabbaca, na de naparingkalingai alena mannawa-nawa. Ya, biasa, biasa salah, biasa lesse na. Iya. Na makkeda tu riolota, de gurutta, itu sempajangnge 13 rokonna, 15 nasibawai tuma'nina. 17 nasibawai tuma'nina. Dua nawawa ati, lima nawawa lillah, enneng nawawa tubuh. Kamana pa iyaro? Dua nawawa ati, niat sibawa tarette. Ya, mesti niat sibawa tarette. Kato tau makkeda, kabiasa massempajang, lettu na masigi, Allahu Akbar. Emang de mannia? Ke pura do ko bolae. Ko pada sa boleh wania. Sebagian de gurutta makkeda, lengngi tu nia, lengngi rencana. Iya ko tokko bolae, nappaki okko masigi melo mappigau, rencana itu ko bolae, nappaki maddencana melo masigi. Ampe tu ko to majjenne, iya pada to mannia, iya ko kerupai. Padahal termasuk di majjenneki bissai limae, tu makkaliomo, mega dijama, de patamania. Sempajaki tettu termasuk roko, tapi de patamania, iya patamania narekko meloki takbiratul ihram. Ko tokko bolae, saguru tarancana. Tapi engka to makkeda, ade pada-pada. Jaji ro pendapa'e tergantung dari pribadi kita masing-masing, yang mana paling fokus di atita, iya no. Apa ko tami mappangewang degaga purana. Ya, Pak. Degaga tau tu mappangewang sagadinna to acca. Bettuanna pada yaseng ale tongang. Inti mako ata to acca, Pak Guru. Apa mega, mega pakkutanana, mega penjelasanna, mega alasanna. Ko to makura, Pak, disengngani Pak Guru, agi-agi podangngi natarima. Natarima. Apa narekko to mega paddissengenna, biasa make pakkutanana gangkanna, sabari biasa sisala-sala gara-gara paddissengeng. Oleh karena itu, kita berusaha bagaimana cara kita supaya ilmu agama yang kita miliki selalu bertambah. Maka Imam Syafi'i, "Setiap bertambahnya ilmuku, bertambah pula kekuranganku." Attonganna, apa iko engka nisseng, mega mopi de nisseng, nisseng. Pe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma utitu minal ilmi illa qalila." De orekko paddissengeng, saganna cedde pole ri paddissengengku. Cedde pole ri paddissengeng. Hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, nassabari tena wedding dina mancaji sode naseng pangulutta Ali. Asanna, wa hirsu bid dunya. Tamak dengan dunianya. Tamak artinya serakah. Macecceng ri laleng atuo-tuongeng linona. Iko engka tau naseng gurutta naceccengi atuo-tuongeng linoe, tuli maperri iyatu. Kedagi aseng maperri, ke tuli megangngi nacinnai nai engkae. Jaji laingngi kasi-asi, laingngi maperri. Iko kampong tedi, de kurang di to kasi-asi. Iyami mega to maperri e. To maperri, apa tuli megangngi nacinnai e, nai engkae. Gangkanna tuli manrasa-rasa. Jaji itu papanrasa-rasa cinnae. Lau kana li bani Adam wadiyani minaz zahab. Bennengngero ana appona Adam mappunnai dua bulu ulaweng, niscaya dia menginginkan agar dua itu menjadi tiga. Berarti iyaro elo ero degaga pennona. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, selama tuli mangolo ri ase mupi kantongnge, kan, sumpanna, tette iyatu tuli mega cinna. Detto gaga to mabbajaju monriawa goro'na kantonna. Pasti monri semana, Pak. Yaseng itu yang salah-salah ko kami monriawa kantonna, pasti monri semana. Bettuanna selalu ingin menerima. Onro kanja'na yasengnge iwereng, degaga tu cacce werengngi. Degaga. Moto sogi napoji to kerengngi. Mabberemi mawatang. Mabbere. Apa magi na waro mote makuttu mabbere, apa tuli nasengngi anunna. Gangkanna marekka, ina nakkeda gurutta, kungka gagatta, okko na limae taro. Aja nokko atie. Magampang taddanna, magampang to itte. Apa dena marilalang. Tapi kukke atie monro, ai, marekka itu masuk. Makkuto pappujie, aja to mataro ladde ko atie. Saliweng aja na, aja marilaleng ladde. Apa iyaro pappujie, upanna nasa gurutta. Battoi pappujitta ri padatta ri upatau. Lai Puang Allah Ta'ala, megangngi tu matu kecewata. Tuli mapaki kecewa. Tuli mapaki saraininnawa. Apa tuli mengharapki, tuli maddannuaki. Okko lagi anatta marommo ipau. Wih, iya manai kona. Dia menampa dia millau-millau dui. Purano mabbene, millau mopa ko dui. Kan anakmu tu, dia napa aja, napa aja. Kada gurutta, iye pappidecengnge, de nawedding tuli pau. Nigi-nigi to tuli pau pappidecenna, makurangi appalanna. Ikungka gaga pura ipigau aja na tuli pau decenna. Agi-agi sempajang ki aja na pau. Oh, itu aku ni tasiko rakana sempajang tahajud, itu aku ni siko puasa. Aja boleh pau ini semua. Antara ini nasiwa palata. Pakkue paui, pa makkeda gurutta, yasengnge ikhlas, dena pau. Yasengnge rahasia, dena pau. Itanai pangulutta di Makkah, apa itu sunnatullah? Ma sunnatullah? Makkeda ya pangulutta Ali, yasengnge sunnatullah. Aga senna, menyembunyikan rahasia. Aga yaseng rahasia kan? De' nipau. Jadi kongka tau makkeda, idi mitu podangngi rahasia tu, iko, idi mitu podakko apa wasa ko silessureng. Ai, taniana rahasia itu. Aja lalo popo ya, iko mitu podang, apa wangga mutu silessureng podakko. Ai. Entompe makkeda rahasia umum. Magi dia rahasia umum, bici-bici lele-lele. Gangkanna mallebbani sebenarnya tauwe. Bici lele-lele tu rahasia umum. Bettuanna nisseng mo tauwe. Iko mitu podang. Mo bene tamu anak taji ni pole. Panda-panda na massuina pole ridi. Ai taniani rahasia. Makkutoro yasengnge ikhlas. Iko ipaui, kurang di keikhlasan. Contohna, iko engka taitanai makkeda, "Matinro no Beddu." Nakkeda la Beddu, "Matinro na." De natinro iya tu. Ko mette maka matinro na, berarti de natinro. Iya ko de na mette, matinro ni tu. Iya ko kata tale, "Tinro no Beddu." Iya, matinro na. De natinro iya tu. Naka mette. Iyaro contoh keikhlasan. Dene pau. Cerita. Tapi ko tauwe ceritaki, tauwe pauki, magi-magi napau tauwe ri aleta, diterima dengan lapang dada. Apa de tu nacaritaki tauwe, sangadinna engkami tanra-tanrana. De nacaritaki tauwe. Nasakki tauwe to mateppe, engka tanrana to mateppe yappunnai. Nasakki tauwe to munape, engka tanra-tanrana to munape yappunnai. Nasakki tauwe kapere, engka tanra-tanrana kaperekeng yappunnai. De napoki tu sangadinna engkami tanra. Jaji ko engka tau curigai, macawe dosae. Eko makkeda beneta, "Ita bapakmu na, sipulanna pura welliang oto, tori mapparfum." Meko aga mi tujuangnge ro parfumnge, magi mi. Seandainya dari amo, wettunna mo pada gaga tong terima parfum memaki, de macam masalah, Pak. De dicurigai apa? De gaga perubahan. Kayak itu bapak muna sipurana pura welliang oto. Dena gaga wilua na tuli perikanto mupi jakka. Deku mage jakka ya. Kayak terikanto itu gaga wilua. Curigai, iya ku curigai ki macawe dosa itu. Cawe dosa. Jadi jina lah kada gurutta aja ni sappa iya dicurigai ya. Engka tau makkeda, iko engka tau agasenna, iko engka tau tabata-batai, aja tapodangi, Bapak. Masiri tu tau e. Engka tau ko masigi, Pak, masigi makaloppo, jaji mega tau mabbela dui. Itete me tau mabbela dui e. Pak, de tu ne manenna tau malempu, biasa to tu kede. Wi, engka ko mani, napa nalai tassiddi. Iko semestina 10, aserami nataroangngi. Nalasa lagi tassiddi. Tapi nitapu ero, engka tau mita te, de tu namparang tau. Tapi pakkamparanna nasuro paje mabbilang. Aja na di mabbilang, ko ni pemangi. Na marasa ni tu, iya miro bawang marasa, de gaga tu tersinggung lagi, de gaga. Kemai. Oh, berarti engka kurang. Ipahattoni tu aleta makkeda, nisseng ero makkeda. Nisseng ero makkeda. Iya. Pada mengka pura imang, oh, pole Jakarta. Napaui makkeda, itu normalnya. Ya, kita ini sholat, apa namanya, qiraah. Berarti melo riki pa. Iya koro masigi e, dene manenna tau macca pahangi yasengnge bacaan qiraah. Sakalinna makkeda, "Wadduhe," bai, pole bammi Jakarta maka ja bacana. Itu, itu, apa, de, jaji amo matanre paddissengengnge, ko ipahangi makkeda okko tau e, dena iwana nisseng paddisseng mappakko, aja dipake. Apa mancaji masalah e. Mo matanre paddisseng. Jaji iyanatu nakkeda gurutta, yasengnge tau engka paddisseng bijaksana. Artinya, apa situju, nissa situasi. Jadi pina matanre tu paddissengenna tauwe, pina makurang ada. Tegare asewe, ko mega buana tu tunduk. Iko maloppo bawangi. Kaleng kosong nyaring bunyinya. Tapi ko penno itu isa darongnge, dena olioni. Ko penno isa darong. Tapi ko dega isanna, mo rukka paga. Itu makurangnge tu paddissengenna, mo gala mappaiwang. Ko matanre paddissengenna te dena. Padanna gurutta Imam Syafi'i, Imam Malik, tawacca maneng. Ya, kenapa pengawang? Apa pada bapak? Ya. Makanya ini, oleh karena itu, tamak dengan dunia, jangan terlalu. Ya, makkeda gurutta aja dipuji mareppa ladda. Iko engka tau tuli mareppa, mareppa. Jadi namanya nyameng itu. Najarang tau mareppa gara-gara sempajang. Pak, depa engka tau makkeda, "Ai, de kapang lo mappende botting, mareppa ka, mai, macawe loro." Jama-jamang mi te ro mareppai. Kai de kapang lo masigi, apa mareppa ka, depa napura. Menurut gurutta makkeda, uppanna-uppanna tamattaneng, nabanna tauwe pajai laleng. Iyatu itanengnge dalam keadaan azan, de namakku wassele. Madodo wassele. Madodo. Karena makkuannaro, setiap waktu sholat, kita harus berhenti. Pajai. Pajai jama-jamang. Aja tu makkeda cedde-cedde, cedde pi. Aja cedde. Kela-kela itu makkasolang. Kela-kela. Engka pura liwa mani mattema mani aga nasenna, binena tana pura, ke enre diminum, enre diminum. Maarakkoangi, mati gara-gara naperrang iyaro. Isappani ero cedde, gangkanna isolangi manenni laingnge. Jadi aja na puji ro makkeda cedde-cedde pi, ane pi. Pada mate, talo masigi. Kajo de nappejero massalawa, nappejero mani, nappejero. Akhirnya kamo piti nappaki lari. Cedde manyappalang, masija-sija tonaki. Biasa teko mapperri-perri, kada guru telebbi masijae, na iya masija-sijae. Iya ko masijaki, nappa makkeda ri, "Assalatu wassalamu alaik." Lagi masigi. Pasanna tati. Tapi ko kamo piti nappaki lari, wah, puruni lettu masigi. Itu makkeda poi ma waladhdallin, rakaat kedua mai. Nappingera maka Allah, dewa jenne. Matteru mattama masigi nangero. Jadi de gaga tu salana dan tu makkeda, mate mua mapatai mate pi dua tellu massala-salai. Bettuanna yaseng massala-sala, tau makurang arengngerang, tau makurang terette. Mesti, ya apa dari ko makanja. Yang ketiga, kikir dengan kelebihannya. Anu wedding na matu nabbereng, tuli nataro mopi. Lebbinna lagi engka ri alena de napaja, naparakai, naparakai. Engka tau onro rekenna, onro rikki'na, mu alena narikki ketto. Kapura tau, iyaro to bali bolana, turun aga sana, turun nabaca ro. Magi simpololota iko engka naipigau, pasti degaga. Magi na degaga, dua nahindari. Nomoro siddi, tia pake tanagana, nomoro dua, tia inreng agaganna. Dua nahindari. Tia pake tanagana, tia inreng agagana. Jadi ini karena ini tana tenda tagattung, yariga kasanna tenda tolongan, weh, kapang mena pigo tekko, me kapang maccerana mega. Oh, maka subuh tadi. Apa ero? Tapi ero te tu baca make magi na maka subuh. Oh iya, sakalina tengnga benni. Lisu, engka lisu pole bolana, engka lisu pole. Itana te tu lampunna, kan engka dipunna bola. Lo diminreng agana. Ini tengnga benni te agana. Itu tama bolana, katono, katono. "Assalamualaikum." Aga ro kareba? Anu jorna sebuah ji, melo ka kasi akeke anakku ko bajai. Iro naso kata loridi, meka minreng kasi ambalatta. Tappa mette menero aji makkeda, "Iya lagi de nengko pakei." Maga masedding. Iya lagi naseng de nengko pakei tu ambala. Magani. Apa engka to toje tu tau dalli bawang mi agena pasipul, sipul itu lagi. Itu kan gorengi. Alli bawang. Biasa kaderae, tattellu pasa kadera ko bolae. Hei, tanre tamu tak dua, pattalundangeng tomi. Marobot pattalundang di lalu nende bolae, ko bita ko bawang deh. Engka tau dena kana natudangi ro kaderana pokka. Tuli soro-soro pura siloatta soro-soro kega itu makanya pokka ni. Apa perhiasan memang asenna. Jadi harta keluarga perhiasan. Jadi de tu gaga mappanrasa-rasa sangadinna dua, waramparangngi siba keluargae. Nah, iya to tu mappasokini nawa keluargae. Jadi itu anak'e ko tuli monro bola makkere-kere ki madde pole-pole tu bacesi we muddani siki. Ya, deki gaga sappaki engkaki makkere-kere toi paita. Okko itu namanya perhiasan. Jadi oleh karena itu kikir dengan kelebihan. Iya makanja, iya nabitta, de gaga gaga ko bola tapi sogi. Sogi. Magi nasa sogi, de naka ko milai tana de gaga. Pasti tu dengka. Apa? De betul nonro ko le bolana. Paham makkeda iya nongke punaiye pinjaman. Iko takko de gaga ri alena, de na masara. De na masara atinna. Nah. Makanya guru tu makkeda, jangan terlalu kikir. Ya, aja nasi, terutama kikir kale. Wedding dianre, depa nianre. Wedding dielli, depa nielli. Nah, aja tu sita boros. Engka to tau boros. Depa narapi. Sepeda mi wedding nelli, oto nanelli. Engkanna pada-pada engka otota, tapi de pada-pada tinrota. Pa, iyaro to agesenna, to nakesse agaganna, makanya matinrona, yapi di cicille, lari tanggalae. Tanggala siddi si, napa usedding, tanggala siddi si. Tapi engka to to makkeda makanja ko engka inreng, iko engka inreng engka usaha. Engka to to de melo ko inreng apa? Karena engka inrenna berusaha, atau to. Siriki tu ko itarik masiri. Jadi biasa makkeda, aga silaingenna to barue sibawa to ototoe. Iya ko ototoe biasa isuro pada marrung. Itu siko to baru biasa itarik. Wah, jadi siddi isorong, siddi itarik. Ai, tarik oto le anu. Magi anu, oh. Makko to baru tarik, kada, ternyata dia pina lippe. Iya nah. Jadi, bedana tu to baru sibawa oto toe. Apa engka to pura mappengwang. Engka to tu apa, makkeda we, iko naseng otomu, teri soro mana? Kada makkua tu kasi ko to bola e teri soro, soro pada marrung. Biasa tu naseng wita tau e, oto baru tapi tarik ko. Iya. Jadi, selanjutnya sebagai yang selanjutnya, naseng Anre Gurutta, Sapau Ta'ali, wal amalu birriya, beramal dengan riya. Riya artinya selalu mau dikata. Terus, iya pada mappigau ko engka tau mitai, iya pa. Biasa to engka tau, de' nakkutanana alena paui. Naseng kata, masegami uji sempoi, uji soliti. Degaga to tanai. Ah, itu mappakkero, baru tu kecewa, baru. Masegami ani. Uji soliti ye. Sianu tu leng otoku, sianu tu. Degaga to tanai alena. Alena paulengi. Makkeda gurutta ko ciaki matuna, agi-agi napparelluatta ko aleta, iya tona ro tabaliangngi. Ita gare Cinae, ko tallo tu Cinae mangelli, asalang purani ne wada. Aga tu, ko de to makkita-kita, de na lengi sina urusu. De ne wala daki maccarita. De ne wala daki. Makkutu tu Anre Gurutta, ko tallo bolana bertamu, nappa naparellui. Apa ko engka tau naseng purani parellunna depa na de, parellunna te nacarita. Biasa bupatina Pinrang Andi Nawir, makkeda, "Iyo paja meo ko ada salaini." Iyana paja na meo ko ada salaini kutu. Apa iko mau ko monro ko kutu, wacairi manu matu tu. Kada, oh. Jadi engka tu. Jadi ini, jadi kikir apa namanya? Riya, riya artinya selalu mau dipuji, selalu mau dikata. Sebagai terakhir, nasa gurutta, nasa pangulutta Ali bin Abi Thalib, bangga dengan pendapatnya. Artinya, tuli pendapatna mi naseng tongeng. Iko pendapatna yala, gangkana, tapi ko de natarima pendapatna, tappa majasi atinna. Biasa toi gara-gara de mi natarima pendapatna, lette masigi si. Tappa paja si. Biasa tongka imang, iko tappa pappaja mancaji imang, paja te massempajang. Mana engka mana? Makkeda gurutta, iko pajaki imang aja tu paja guru. Iyaro imangnge pendidikan, asenna pappakalebbi mi. Engka tanggung jawab. Tapi iyasengnge guru, de, amo, mo de, mo pajaki imang. Jadi masana ko pajaki imang, nangka to mo bikin mabbaca doa, engka to mo bikin mabbarsanji, loki. Tapi ko de talao, de namancaji kewajiban, apa tanianaki guru, tanianaki imang, tanianaki pegawai sara. Tapi ko nobbiki tauwe, de namarigata lo, pappakalebbi ri aleta. Iya po narekko pajai mancaji gurue, pajai mancaji, oh, matunai. Biasa engka tu pajana imang, tappa ko cappa'na mono sempajang. Pada kanja ko sideppena, iya, Pak. Wedding jaji nasuro bokko tu tau mancaji. De makkeda tau mappassempajang, paja tau mappassempajang, tanianaki idi imang, de. De makkeda ko taniani mappassempajang, taniani idi imang, de. Pamengka to, ko to, de na sile-sile mancaji imang. Tu dia leno misalnya, de. De napada narekko ipahangi ale makanja mette bacana na imatta, bangsana imatta koe, apala Quran e. Muatang makanja bacana. Apalagi dewan hakim, biasa dewan hakim provinsi. Berarti diakui. Iya po bangsana te. Jadi, ipahang tole ta makkedai. Iko engka to de napahangi alena, maromotto tu tassana. De' napahang ale, Pak. Biasa to penampilanna mi. Irita yaseng de' to acca. Sakalinna suro meni mappasempajang, de' pegaya napala. Pura mappasempajang, apa nabaca, aga nabaca? Qul a'udzu birabbin nas. Nappi rakaat pertama, tappa qul a'udzu birabbin nas nabaca. Kalinganganni rakaat kedua, aga sibaca, nalettu ni nangero. De' napahang makkeda, wedding mopi iulangi ero. Ulangi pemeng qul a'udzu birabbin nas. Ya polena de', tu, bismillahirrahmanirrahim. Ulangi si, bismillah. Ganda katellu, bismillah, degaga to sambung. Gili, makkeda memang aja na masuro. Gili, gili, makkeda memang aja na. Jadi itu, Pak, disayangnya, oleh karena itu harus kita jaga dengan baik. Hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga kita semua yang hadir ini senantiasa kita istiqamah dalam melaksanakan segala hal, sehingga insya Allah kita senantiasa diridai oleh Allah dan kita senantiasa diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga akkatta turu bodde tangane, sangadinna akkatta meloki sarekkuammengngi namaseiki Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala, degaga yonroi sangadinna anyameng-nyamengeng bawang simata. Baik ri lino, makkotoro pemeng ri akhirat, insya Allah. Saya kira demikian saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahi musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.